Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarının okumanın olumlu ve olumsuz etkileri oluyor. İnsan hangi niyetle okursa aynı şekilde etkiler olur üzerinde. Bu konuda Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh bir olaydan bahseder. Der ki ben bir olayı hatırlıyorum. Bundan şu anlaşılıyor ki beyan ediyordu ki tartışan kuruluşlar olur ve tartışırlar ve sebepsiz olarak birisi lehinde konuşur, öteki de aleyhinde konuşur. Bunun neticesinde bazen düşünceler değişir. Çünkü her kim konuşan varsa o kalbinde olanı söylemiyor. Orada bir yarışma durumu olur ve mutlaka konuşma gerekir. Bundan bahsederken bazen imanı bozar bu gibi işler, bu gibi sözler. Diyor ki Mevlevi Muhammed Ahsen Amrohvi bir defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a anlattı. Dedi ki bir defa Mevlevi Beşir Ahmed Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çok destekleyicisiydi. Ve diyor ki ben çok büyük bir muhalif idim. Mevlevi Muhammed Ahsen Amrohvi muhalif idim diyor. Mevlevi Beşir Bey daima diğer insanların Berayn-i Ahmediye okumalarını tavsiye ederdi onlara. Ve derdi ki bu zat müceddittir. Bu kitabı yazmış olan. Der ki sonunda ben ona dedim ki Mevlevi Muhammed Ahsen Bey'e Mevlevi Beşir Bey dedim ki gelin tartışalım. Acaba bu zat müceddit midir değil midir? Fakat mübahize nasıl olacak tartışma? Siz yardımcısın, yardım edensin. Sen muhalifane bir göz ile bunun kitaplarını oku. Ve ben muhalifim. Onun için ben muafikane bir şekilde bunları okuyacağım. Ve 7-8 gün karar verildi. Bu arada kitaplar okulacaktı. Her ikimiz kitapları okuduk. Sonunda neticesi şu oldu ki ben muhalif olan yani Muhammed Hasan Emrohvi diyor. Ben muhalif idim. Ben Ahmedi oldum. Ve o yakın olan uzaklaştı. Pek uzaklaştı.
Mevli Ahsen Bey sözü anladı ve Beşir Bey in kalbinden iman yok oldu. Bunun üzerinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi düşüncesini ileri sürerek diyor ki imul nefs duruma göre tartışmak zararlıdır ve bazen büyük zarara sebep olabilir. Bu öyle ince konulardır ki bunları anlamak için her kesin yetkisi olmaz. Her insanın. Onun için iyi sözlerden dahi eğer araştırma yaparak itiraz niyetiyle anlam çıkarılmaya çalışılırsa insan sendeleyebilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları üzerinde birçok insanlar itiraz ederler. Biz okuduk, şu yazılıdır ve o yazılıdır. Neden? Çünkü onlar zaten itiraz etmek için okurlar o kitapları. Ve sonra siyak ve sebak yani öndeki yazı ve arkadaki yazı ile de birleştirmezler. Bu yeni bir şey değildir. İtiraz edenler Allah-u Teala'nın kelamı üzerinde dahi itiraz ederler. Onun için Kur'an-ı Kerim hakkında Allah-u Teala der ki bu müminler için şifa ve rahmettir. Ancak itiraz edenler var ya zalim insanlar için zalim insanları bu zarara uğratır. Onlar bundan zarara uğrarlar. Ve uzaklaşırlar ve daha fazla itiraz ederler Allah-u Teala'nın ve İslam'ın üzerine. Dinin ihtiyacı üzerine itiraz ederler. İster Allah-u Teala'nın kelamı dahi olsa fayda vermez o ana kadar. Ne zaman ki insan kalbini temiz ederek onu okumaya başlamasın. Sonra namazın önemi konusunda Hz. Müslim Mevud Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir olayından bahseder. Bir defa böyle oldu ki Mesih Maud Aleyhisselam bir mahkemeye gitti ve mahkemede biraz geç oldu. Namaz vakti geldi. İnsanların mani olmasına rağmen namaz için gitti. Ve namaz kıldıktan sonra gittikten sonra çağrıldı. Fakat kendisi ibadette meşgul idi. Ondan dışarı çıktı ve mahkemeye geldi. Yasaya göre hükümetin yasası var. Şu olmalıydı mahkemenin kararına göre magistrate yani hakim tek başına kendi aleyhinde karar vermeliydi. Fakat Allah-u Teala'nın bu sözün bu işini o kadar sevdi Yüce Allah. Allah-u Teala hakimin dikkatini şu yöne çevirdi ki bu namaz kılıyor, ibadet ediyor ve o gelme işini göz ardı ederek kendi lehinde karar verdi yahut babasının lehinde karar verdi. Kendi mahkemesi olmuyordu. Caidat meselesi olurdu. Malikane meselesi ve babasının yerine kendisi giderdi. Sonra bir yerde daha fazla namaz ba cemaatin önemi, imamın arkasında namaz okumanın ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yakın olmak konusunda Mesih Maud Aleyhisselam der ki nasıl namaza alıştırmalıyız imamın arkasında namaz kılmak için onun bir yolu şudur ki insan kendi ailesini, çocuklarına, karısını birlikte alarak namaz kıldırsın. Adet olmayışı neticesinde bazen bunun değeri olmuyor insanın kalbinde ama eğer bunun değeri yoksa onun için bilmiyorlar ki bir imamın arkasında namaz kılmak ne kadar değerlidir. Bu adeti terk ederek ayrı namaz kılmanın alışkanlığını terk ederek namaz ve cemaat yani imamın arkasında namaz kılmak adetini alıştırmalıyız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam camiye gidemediği durumda evde namaz kılardı. Ve şaz olarak bir mecbur iken
ayrı namaz kılardı. Genellikle bizim validemizi birleştirerek cemaat ile birlikte namaz kılardı. Valide ile birlikte, annemle birlikte diğer kadınlar dahi ortak olurlardı. Kısacası ilk olarak bütün dostlar birlikte imam arkasında namaz kılmalıdırlar ve eğer bunu okuyamazlarsa öyle birisi kendi ailesini birleştirerek bir imam arkasında namaz kılsın. Her yerde imamın arkasında namaz kılmak gereklidir onlar için. Büyük şehir olursa, uzakta olurlarsa oradaki mahalle insanları namaz ve cemaat kılmalı. Camileri yoksa orada cami yapmaya çalışmalıdırlar. Kısacası imamın arkasında namaz kılmanın önemi şudur ki eğer evde dahi olursa çocuklarla birlikte namaz kılın ki çocuklar dahi imamın arkasında namaz kılmayı öğrensinler. Alışsınlar buna. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok telkin etmiştir, nasihat etmiştir. Namaz bütün şartlarla birlikte kılın namazı. Müslim Maud radıyallahu anh bu konuda şöyle buyurmuştur. Bütün şartlarla namaz kılmak çok makbul bir şeydir. Fakat biz kendi gafletimizden dolayı, bilgisizliğimizden dolayı ondan uzaklaşırsak onlar faydalı ve boş şey olur. Namazın güzelliği onu süsleyerek kılmaktadır. Eğer süsleyerek namaz kılınmazsa o zaman o boş bir şey olur. Lağv ve asla bereketli olmaz böyle namaz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki insanlar öyle namaz kılarlar sanki bir gagalar, bir horoz. Öyle namazın faydası olmaz. Hatta bazı zamanlarda böyle bir namaz lanete sebep olur. Bir seferinde birisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şikayetini yaptı. Onun önünde küçükler büyüklere selam vermezler yahut bizim idaremizin altında çalışanlar bize selam vermezler. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki her ikisi için selam vermek önemlidir. Emir her ikisi için eşittir. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan Müslim Maud radıyallahu anh diyor. Ben Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şiir duydum. O gelmezlerse emir sen git. Senin bunda şanını azalmaz. O gelmezse sen onun yanına git. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emri bir kardeş kabul etmiyorsa biz ona göre amel neden etmeyelim? Onun için eğer şikayet doğru ise bu fiil akla aykırıdır ve ahlak dışındadır. Ahlak vasıfları dışında. Hiçbir yerde emir yoktur ki selam yalnız küçük versin ve büyük vermesin. Eğer idaresi altında birisi namaz kılmadıysa büyük memur kendisi selam versin. Diyor ki benim emrim şöyledir, benim durumum. Ben önce selam vermeye çalışıyorum. Bazen düşünmüyor. Diğerler bazen selam veriyorlar önce. Böyle durumlarda nazırlar itiraz edeceklerine kendileri örnek olmalıdırlar. Onun için bizim her görevlimiz hangi yüzeyde olursa olsun kendi örneklerini ileri sürmelidirler. Selam vermek konusunda ilk olsunlar. Beklemesinler ki benim idarem altında bana selam versin de cevap vereyim. Bazı büyükler ya görevliler vardır. Selamın cevabını dahi zor verirler. Öyle şikayetler dahi bana gelirler. Onun için eğer memurların şikayeti varsa insanların da şikayeti vardır. Selamın cevabını vermiyor. Yahut o kadar sessiz bir şekilde veriyorlar. Yahut itinasızlık bir şekilde veriyorlar ki sanki bir musibete girmiş gibi oluyor. Cemaat içinde her tabaka selamı revaçta tutmalı. Bu bir hadis vardır.
Sonra bir olaydan bahsederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalifleri kendi zamanında nasıl davranırlardı? Diyor ki Ekim 1898 senesinde bir şehadet için Multan'a gitmesi gerekti. Oradan mahkemede şehadet verdikten sonra geri geldi. Birkaç gün Lahor'da dahi durdu. Orada bazı sokaklardan geçerdi. O sokaklarda insanlar kendisine küfür ederlerdi. Ve yüksek seslerle kötü kelimeler kullanırlardı. Kendi şanı aleyhinde. Hz. Müslim diyor ki ben o zaman 8 yaşındaydım. Ve ben dahi o yolculukta kendisiyle birlikteydim. Ben bu muhalefetin sebebini anlayamadım. Niye insanlar muhalefet ediyorlar? Fakat bunu görünce ben hayret içinde kalırdım. Nereden Mesih Maud Aleyhisselam geçiyorsa insanlar niye küfür ediyorlar, düdük çalıyorlar? Hatırlıyorum bir defa bir eli kesik olan birisi ve çolak birisi oradaydı. Yaralıydı eli. O da insanlara katılarak galiba Mezir Khan Camisi'nin orada durarak ellerini çarptırmaya çalışırdı ve gürültü yapardı. Hay Mirza gitti, hay Mirza kaçtı diye bağırırdı. Ve ben bu manzarayı görünce hayret içindeydim. Özellikle o insan ki eli yok ve o da ellerini çarpmaya çalışıyor. Bir eli yok hatta. Ben onu gördüm uzun zaman. Lahor'dan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Kadiyan'a geri döndü. Bir mahkemede hakimin niyeti vardı. Kesin ve ondan söz alınmıştı. Ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mutlaka ceza verecek. Bu olaydan bahsederek Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir yerde dedi ki bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların sayısını seçtirdi. Sayıları 700 idi. Saydırdı. Eshablar zannettiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu bakımdan saydırmıştır ki belki düşünüyor ki düşman bizi helak etmesin diye. Ve dediler ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz şimdi 700 olduk. Şimdi daha düşünülebilir ki bunlar bizi helak ederler. Ne güzel imanları vardı. 700 olmalarına rağmen düşünemezlerdi ki düşman artık onları yok edebilir. Bu olayı bahsederek dedi ki imanın gücü çok kuvvetli olur, pek olur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisesi var. Bir defa kendisi Gurdaspur şehrindeydi. Ben oradaydım fakat o mecliste yoktum. Hz. Müslim Mevud ki içinde bu olay oldu. Adamın birisi bana anlattı. O mecliste olan bir arkadaş bana anlattı. Hacı Kemaluddin Hoca ve diğer bazı Ahmediler korku içinde geldiler ve dediler ki filan hakim yanında bizim mahkememiz vardı, Lahor'a gitti. Hindu Aryalar kendisine baskı yaptılar. Mirza Bey bizim dinimizin muhalifidir. Ona mutlaka ceza ver. İster bir gün için hapset onu. Bu senin büyük bir hizmetin olacak. Ulusal hizmetin ve onlara söz vermiştir. Ben mutlaka ceza vereceğim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu duydu. Yatıyordu. Duyunca bir yana döndü ve dedi ki Hoca Bey, Kemalet Bey ne gibi sözler bahsediyorsun? Allah'ın arslanına bunlar saldırabilirler mi? O Allah-u Teala hakime ceza verdi. Önce Gurdaspur'a gönderildi, sonra yeri düştü. Ve başka bir hakime verildi karar verme meselesi. İşte imanın gücü çok fazla olur. Ve hiçbir kimse ona mukabele edemez.
Onun için cemaat içinde yeni katılanların bu zamanda faal olur ki katılanlarda iman ve ihlas yalnız sayı çoğalmak olmasın. Eğer bir insanın evinde 10 kilo süt olursa 10 kilo süt ilave ederek faydası olamaz. Şimdi 20 kilo oldu diye. Güzel olan şudur ki süt çoğaltılsın ve süt çoğaltmakla faydası vardır. Üstelik yeni olsun, eski olsun bizim imanlarımızda ileri adım atmaya çalışmamız lazım. 700 eğer onların imanı bu kadar ise zannederlerdi ki hiç kimse bize zarar yok edemez ve dünya gördü ki hiç kimse onları yok edemedi. Aynı mahkeme konusunda bir yerde daha fazla söylüyor. Hoca Kemaluddin'in alışkanlığı vardı. Çok uzun söz söylerdi. Dedi ki efendim mahkeme mutlaka ceza verecek. Hapsedecek. İkinci mahkemeye çıkmış olan ile anlaşalım. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala'nın arslanına saldırmak kolay değil. Ben Allah-u Teala'nın arslanıyım. O bana saldırsın bakalım. Sonra aynısı oldu. İki hakim arasında onun kararı verilmek için birisinin bir oğlu deli oldu. Karısı yazdı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala'nın peygamberi olduğunu kabul etmedi. Fakat dedi ki sen bir Müslüman bir evliyayı küçük düşürdün ve onun neticesinde senin oğlan deli oldu. İkincisi için şimdi hazır ol. Hakim bilgiliydi. Dedi ki ne cahilane sözler söylüyorsun. Böyle şeylere inanmazdı. Dikkat etmedi. Neticesi şu oldu. İkinci oğlu boğularak öldü deryada. Ravi nehrine gitti, orada yıkanıyordu ki bir timsah onun ayağını tuttu ve böylece o da helak oldu. O hakim Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a o kadar eziyet verirdi ki mahkeme esnasında bütün zaman kendisinin ayakta durmasını isterdi. Eğer su içmek idiyse su vermeye dahi izin vermezdi. Bir defa su vermek için izin aldı Hacı Kemaluddin ama izin vermedi. İkinci hakim dahi vardı. O da dahi işten kovuldu. Kısacası o insanlar zulüm etmeye kararlıydılar ve sonra kendi sonucunu dahi gördüler. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki bir defa ben Delhi'ye gidiyordum. Hakimin sonucundan bahsederek diyor ki Ludhiana istasyonunda benimle mulaki oldu. Benimle görüştü. Mesih Muhammed Aleyhisselam'a böyle kötü muamele yapmış olan. Ludhiana'da benimle görüştü. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh hazretleri ile görüştü. Karşılaştı. Ve ağlayarak dedi ki dua edin. Allah-u Teala bana sabır etmek nasip etsin. Ben büyük hatalarda bulundum. Ve benim durumum böyledir ki ben deli belki olacağım diye korkuyorum. Hz. Müslim Mevud dedi ki bu ayetler beyinattır, beyin ayetlerdir. Bunlar vasıtasıyla Allah-u Teala dünyada kendi peygamberlerinin doğruluğunu ispat eder. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Mevud aleyhissalatü vesselam bir olaydan bahsederdi. Bir defa Rüstem'in evine hırsızlar geldiler. Rüstem gözü pek birisiydi, cesaretli birisiydi ama savaşta kılıç kullanmayı çok iyi bilirdi Rüstem. Fakat güreş konusunda da herkes maharetli olsun bu gerekli değil. Savaş yapan birisi güreş dahi yapamaz. Neyse hırsız geldi, onu yakalamaya çalıştı. O hırsız güreş yapmayı bilirdi. Rüstem'i yere vurdu. Rüstem gördü ki ben şimdi öldürüleceğim. Dedi ki Rüstem geldi.
hırsız bu sesi duyunca hemen onu bırakarak korktu. Kısacası Rüstem ile hırsız savaştı fakat onun isminden korkarak kaçtı. Bununla alakalı olarak bir nasihat etmiştir. Bazen bazı kimseler öyle sözler yayarlar ki insanların hafızaları az olur. Eğer bir insanın ateşi yanıyorsa, bir evi yanıyorsa, orada ateş varsa onu söndürmeye çalışmaz. Fakat evi ateş içindedir. Bu haber kendisinin kalbini kırar. Bu ondan daha fazla olur. Ateşin evinin yanmasından. Sonra savaş durumuydu. Dedi ki bir yerde bombaların patlaması tehlikeli olmaz. Fakat bir gürültü ki bombalar yağıyor, bu daha tehlikeli olur. İşte kötü sözler bazen korkaklık yaratırlar. Onun için cesareti zinde tutmak için bu gereklidir. Ki yanlış sözlerin yayılmasına mani olalım. Rüstem'i hırsız düşürdü. Fakat onun isminin korkusu vardı. Onun korkusundan dolayı kaçtı. Onun için bazen yanlış sözler yanlış bir şekilde korku yaratırlar, yayarlar her tarafta. Onun için yanlış sözlerden uzak durmalıyız ve o durumda cesareti göstermeliyiz. Bu Karamdin mahkemesi vardır. Onun hakkında dahi diyor ki 1902 senesinin sonunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde bir Karamdin adlı birisi mahkemeye çıktı. Ve Cehlum'da mahkeme kendisine mektup yazdı. Buraya gel diye mahkemede. Ocak 1902 senesinde oraya gitti Mesih Maud Aleyhisselam. Bu yolculuk başarısının başlamasının büyük bir alametiydi. Sanki orada cevap vermek için gidiyordu mahkemede. Fakat yine de insanlar o kadar fazlaydı ki insan düşünemez. Cehlum istasyonuna indiği zaman orada o kadar fazla insanlar vardı ki orada yer kalmadı. Hatta istasyon dışında dahi kaldırım üzerinde yer yoktu. İstasyon dışında dahi orada fazla insanlar vardı ki oradan geçmek zor idi. Hatta görevliler özel bir şekilde oradan yol açtılar. Gulam Heder görev verildi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın oradan arabasını zorla geçirdi. Çünkü insanlar fazlaydı ve yol bulunmuyordu. Şehir dışında binlerce insan köyden dahi gelmişlerdi. Hemen hemen bir gün orada 1000 kişi biat etti. Ve mahkemeye hazır olmak için gittiği zaman o kadar insanlar vardı ki onu dinlemek için ki mahkeme için zor oldu. Uzak sahalara kadar insanlar vardı. İlk duruşmada kendisi beraat etti ve hayırlı bir şekilde geri döndü. Kaymakam idi. Onun görevini, bu yolunu açan. 1903'ten beri cemaatin ilerlemesi hayret verici bir şekilde ulaştı. Bazen bir günde 500 insan biat mektubunu yazarlardı. Ve kendisine tabi olanlar yüz binlerceye kadar ulaştılar. Herkes biat etti ve bu cemaat hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı ve Pencab'dan dışarı diğer eyaletlere ve diğer ülkelere dahi yayılmaya başladı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında. Yüce Allah nasıl küstahlığın cezasını nasıl veriyor? Bir defa daha önce bu hakimin olayını dinlediniz. Başka bir olaydan bahsediyor.
Müslim Ebu diyor ki biz bir defa Laknau gittik. Orada Abdülkerim adlı bir molla vardı. Bizim cemaatimizin büyük düşmanı idi. O bizim oraya gitmesinden sonra bir konuşma yaptı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın olayını çok çirkin bir şekilde anlattı. Olay şuydu ki bir defa Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam Delhi'ye gitti. Orada bizim bir akrabamızın dayısı Mirza Hayret Dehlevi vardı. Bir gün yaramazlık aklına geldi ve polis olarak geldi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı korkutmak için dedi ki ben polisim ve hükümet tarafından ben gönderildim ki size ben ihtar vereyim. Siz hemen buradan çıkın diye. Yoksa zarara gireceksiniz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona dikkat etmedi. Fakat bazı dostlar araştırmak istediler. Bu kimdir? Ve bunun üzerine o oradan kaçıp gitti. Bu olayı Mevlevi Abdülkerim Serhadi adlı gayri Ahmedi Molla vardı. Şu şekilde anlattı ki bakın Allah-u Teala'nın peygamberi olduğunu söylüyor. Fakat Delhi'ye gitti. Mirza Hayret polis olarak yakına gitti ve orada oturuyordu evinde. Halbuki bu yanlıştır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın o zaman evin içindeydi. Ama çatısında değildi. Mevlevi Abdülkerim diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam'la bunu deyince ki polis gelmiştir diye öyle korktu ki aşağı inerken ayağı kaydı ve yere düştü. İnsanlar güldüler onu dinleyerek. Fakat asıl olay neydi? Bundan sonra Allah-u Teala nasıl ceza verir? Aynı gece Mevlevi Abdülkerim'e Allah-u Teala ceza verdi. Kendi evinin çatısında uyuyordu. Geceleyin bir iş için kalktı ve o orada uyku içindeydi ve oradan çatıdan dışarı düştü ve düşer düşmez öldü. Şimdi bakın eğer o gaybi bilseydi ki benim küstahlığımın cezası bu olacak diye asla küstahlık yapmazdı. Kendisine inanırdı. Öyle bir iman ona fayda vermezdi. Çünkü gayb yoksa o zaman imanın faydası ne? İman biraz gayba da inanıldığı zaman fayda verir. İman öyle iman fayda verir ki gayb durumunda olsun. Sevap yahut özür göre her insan iman edebilir. Kısacası bundan şu dahi anlaşılıyor. Onun sonucunu görenler anladılar ki peygamberlere muhalefet etmenin neticesi nedir? Bugün bazı kimseler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i küçük düşürmeye çalışıyorlar yahut beyhude sözler söylüyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın en sevgili peygamberi idi. Kendisi aleyhinde bunların beyhude sözlerini Allah-u Teala bilmiyor mu? Allah-u Teala bunlara dünyada dahi ibret haline getirir. Onun için böyle insanların tedavisi Müslümanları el ile değil yahut kılıçla bunlara ceza vermemeliyiz. Dualar vasıtasıyla bunlara ceza vermeliyiz. Fakat onun bir gerçek idrakını Ahmediler bu idraka sahiptirler. Onun için benim söylediğim gibi biz kendi sancılarımızı dualara dönüştürmeliyiz ve özellikle bu günlerde dua etmeliyiz. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anhu bu olaydan bahsederek daha sonra diyor ki Mevlevi'nin hadisesini beyan ettikten sonra birçok insan vardı derlerdi ki Mirza Bey kör olacak. Kendisi hastalandılar. Birçok insan derdi ki
Mirza Bey taun vebasına kapılacak. Allah-u Teala böyle söyleyenleri taun ile helak etti. Binlerce örnek vardır. Biz ne zaman bunlara tesadüf diyebiliriz? Nereye kadar? Onun için aramızda öyle temiz değişiklik yaratın ki dünya onu hissetsin. Sizin durumunuz böyle olsun ki sizin takva, sizin dualarınızın kabul edilişi ve sizin Allah-u Teala olan alakanızı görerek, çekilerek insanlar gelsinler size. Unutmayınız. Ahmediye cemaatinin ilerlemesi bu gibi insanlar vasıtasıyla olacak. Ve sizler böyle bir duruma ulaşırsanız, o zaman eğer dışarı adım atmazsanız, köşede dahi olursanız, gizli bir köşede, orada dahi insanlar sizin etrafınızda toplanacaklar. Ve inşallah Ahmediye cemaatine katılacaklar. Bir olayın zikrini yapıyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Sialkot'a gitti. Mollalar fetva verdiler. Her kim bunların konuşmasına giderse onun nikahı bozulacak. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çekiciliği o kadar idi ki insanlar o fetvaya aldırış etmediler. Yollarda insanların gitmesine mani oldular. Orada taşlar dahi biriktirildi. Kim gitmekten mani olmasa biz ona taş atacağız. Sonra insanlar oradan götürürlerdi ki konuşma dinlemesinler. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki orada bir inspektör vardı, bir muhasebeci poliste. Orada görevli oydu. Orada bekçilik yapmak üzereydi o. Görevliydi. İnsanlar gürültü yaptılar. Fesat yapmak istediler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşması B.T. Bey dahi, o polis dahi dinlemişti. Hayret içinde kaldı. O konuşmada Hristiyanlara ve Hindu Aryalara saldırı yapıldı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği, eğer Mollaların düşüncesine aykırı dahi olursa ondan İslamiyet'e itiraza uğramaz İslam. Eğer bunlar doğru ise İslam'ın doğruluğu ispat oluyor. O zaman Müslümanlar fesat ediyorlar. Diyor ki o bir görevliydi fakat orada ayakta durdu ve dedi ki bunlar diyorlar ki Hristiyanların tanrısı öldü. O zaman ey Müslümanlar siz niye öfkeleniyorsunuz? Hazreti Mevlevi Burhanuddin radıyallahu anh Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çok ihlas sahibi bir eshabisi idi. Diyor ki Ahmediye'ye girmesinden önce Vehhabilerin büyük alimi idi. Ve orada çok onura sahibiydi. Ahmedi olunca artık zor geçinebiliyordu ama hiç aldırış etmedi. Ve o fakirlik içinde hayatını geçirdi. Çok müstagni bir insandı. Hiç insan anlayamazdı ki bilgili bir zat mıdır. Zahirde insan zannederdi ki çok az bir işçi gibidir. Çok kibar bir insandı. Hz. Müslim Maud diyor ki onun bir latifasını ben unutmuyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Sialkot'a gittiği zaman orada büyük muhalefet oldu. Ondan sonra geri döndüğü zaman muhalifler bu Ahmedidir diye anladıkları zaman o insana eziyet verdiler. Mevlevi Burhanuddin Bey radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı yolcu ettikten sonra istasyondan geri dönüyordu. İnsanlar kendisini yere yatırdılar ve ağzının içine gübre attılar. Fakat üzerine gübre atıldığı zaman derdi ki bu günler nereden nasip olur? Bugün bana nasip oldu. Asla eziyet duymadı.
değişik beyanları vardır. Kısa şu ki memnun oldu onların eziyet vermelerine. Hiç şikayetçi olmadı ve dedi ki bu muhaliften dolayı bana olan bu muhaliften dolayı Allah-u Teala'nın bir lütfudur bu muhalefet. Çok ihlas sahibi bir kimseydi. Ahmedi olmasının sebebini bir olaydan bahsediyordu. Ahmedi olduktan belli bir müddet sonra anladı, fakat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından önce kendisini tanımıştı. Arada bir ara verdi. Başlangıçta Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrini duyunca yayan Kadiyan'a geldi. Oraya gelince öğrendi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Gurdaspur'dadır. Belki bir orada mahkeme vardı yahut başka bir sebep vardı. Ben hatırlamıyorum. Hemen Gurdaspur'a gitti. Orada Hazreti Hafız Hamid Ali merhum ile karşılaştı. O da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hizmetçiydi ve iddiasından önceden beri dostuydu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde ikamet ediyordu ve hangi odada ikamet ediyorsa onun kapısında bir perde vardı. Mevlevi Burhanuddin Bey'in sorması üzerine Hafız Hamid Ali anlattı. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi evinde işi yapıyor. Dedi ki ben mulakat yapmak istiyorum. Hafız Hamid Ali dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yok demiştir ve emretmiştir ki kendisi rahatsız edilmesin. Mevlevi sahip dedi ki mutlaka ben görüşmek istiyorum. Fakat Hafız Bey dedi ki ben nasıl arz edebilirim? Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yasak koymuştur. Fakat çok yalvarması neticesinde şu kadar izin aldı ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın perdesinden yalnız görecek, perdesini kaldırarak. Yahut ben şu anda detayını hatırlamıyorum. O odaya gitti. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın içinde vardı ve perdeyi kaldırarak baktı ve gördü ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dolaşıyor odada. O zaman kapıya doğru arkası vardı, diğer tarafa gidiyordu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın alışkanlığıydı. Müslim Maud radıyallahu anh diyor. Kendisi bir kitap, bir içtihat ya bir makale yazdığı zaman birçok defa yazarak yazardı. Ve okurdu aynı anda. Sesli olarak. O zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yazıyordu bir makaleyi ve hızlı bir şekilde yürüyordu ve okuyordu da aynı anda. Duvara gidince Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geri gelmek isteyince Mevlevi Burhanuddin Bey dedi ki ben oradan koştum ki beni görmesin. Hafız Hamid Ali ya başkası sordu ne oldu? Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret ettin mi? Dedi ki ben anladım. Pencapça dilinde dedi ki odası o kadar oda içinde hızlı bir şekilde yürüyen uzak yere gidecek mutlaka. Yani anlaşılıyor ki onun menzili çok uzaktır. O kadar hızlı yürüyorsa. Sonra kalbine girdi o an ki dünyada büyük bir iş yapacak mutlaka. Bu bir noktadır. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bu bir noktadır. Fakat herkes onu göremez. Yalnız manevi gözlere sahip olan ancak onu görebilir. Ruhani gözlere sahip olan. Mesih Muhammed Aleyhisselam ile konuşmadan oradan geri döndü. Fakat kalbine girmişti. Onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iddia edince Allah-u Teala Ahmediye cemaatine girmeyi kendisine nasip etti. Ve daha sonra o kadar ihlas verdi ki hiçbirisinin muhalefetini aldırış etmedi. Hızlı bir şekilde iş yapmakla Mesih Muslim diyor ki çok büyük bir fark yaratılıyor. Sonra diyor ki çocuklar hızlı bir şekilde iş yapmalıdırlar ve aşırı düşünmelidirler. Fakat acelecilik değil. Düşünerek ama hızlı bir şekilde iş yapmamız lazım. Aceleci şeytandır. Fakat düşünerek hızlı bir şekilde yapan Allah-u Teala'nın bir askeridir.
birçok insanlar düşünürler ben yatayım, iş daha sonra yaparım. Böylece iş gecikir daima. Ve yalnız çocuklardan bahsetmiyoruz. Büyükler dahi ve görevliler dahi kendi işlerinde hızlı bir şekilde iş yapmaları lazım. Çünkü biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandık ve o da zamanını en iyi şekilde kullandı. Allah-u Teala dedi ki bunun zamanı zayi olmayacak ilham şeklinde. Onun için buna dikkat etmemiz lazım. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında diyor ki Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ben gördüm. Gündüz evde çalışırdı fakat mutlaka dışarı çıkardı yürüyüş için. Görüşmeler yapardı, yazı yazardı fakat mutlaka dışarı giderdi yürüyüş için ve o kadar muntazam bir şekilde yürüyüşe çıkardı. Burada tartışmaya gerek yok. 74-75 yaşında vefat ettiler. Bazı kimseler diyorlar ki hemen 73 yaşında mıydı, 74 müydü, 75 miydi diye tartışıyorlar. Müslim Mevud beyan ediyor. Diyor ki o kadar uzun ömürlü olmasına rağmen mutlaka dışarı çıkardı yürüyüş için. Bazı kimseler biz diyor ki biz yapamıyoruz. Bazen biz dışarı çıkamıyoruz yürüyüş yapmak için. Fakat Mesih Maud Aleyhisselam mutlaka dışarı çıkardı. Dedi ki açık havada yürümek ve ondan istifade etmek hasta için faydalı olur. Ve tehlike cedid çalışanlarına nasihat ediyor. Dışarıda iş yaparsanız sağlığınız da yerinde olacak ve beyniniz de yerinde olacak ve insanlar için faydalı birer insan olacaksınız. Onun için bugünlerde açık havada dolaşmaya dahi çocuklar ve gençler dikkat etmelidirler. Ve dikkat ettirmemiz gereklidir. Cami Ahmediye'nin öğrencileri en az 1,5 saat günde mutlaka dışarı gitmeleri gerekli olur. Bugünlerde televizyon ve onunla birlikte diğer oyunlar vardır. Bundan dolayı diğer sporlar yapılmıyor. Eğer bir mecburi yoksa o zaman mutlaka yürüyüş olmalı ve oyunlar olmalı. Ölümden korkanlardan bahsederek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir olayını, Cehlum olayını beyan etmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Sialkot'a gittiği zaman mollalar fetva verdiler. Her kim Mirza Bey'in yanına giderse yahut onun konuşmasını dinleyecekse onun nikahı bozulacak. Bu kafir ve deccaldır. Bunlarla konuşmak, bunların sözlerini dinlemek ve bunların kitaplarını okumak haramdır. Hatta bunları öldürmek, bunları dövmek sevap meselesidir. Bu yeni değil, bu daima böyledir. Bu mollalar hep böyle demişlerdir. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde fesat edemediler. Çünkü orada polis görevliydi. Ve orada diğer görevliler de vardı. İnsanlar çok idi. Fesat çıkaramadılar. Çünkü her dört tarafta Ahmediler vardı. Dört taraftan toplanmış olan karar verdiler. Bunlar gittikten sonra fesat çıkaralım. Hz. Müslim diyor ki ben o zaman kendisiyle birlikteydim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam oradan geçtiği zaman, arabaya bindiği zaman uzak yerlere kadar insanlar vardı. Onlar taş atmaya başladılar. Taş nasıl ulaşabilir? Az bizim arabamıza bir taş bizim arabamıza değmiş olacak. Onlar taş atarlardı ama kendi insanları üzerinde düşerlerdi. Demek ki planları tamam faydalı olmadı. Fakat orada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sebebinden dolayı orada Ahmediler vardı. Etraftaki köylerden dönünce onlar yayıldılar. Ve birkaç Ahmedi ya dışarıdan gelen misafirler, muhalifler onlara saldırdılar istasyonda. Ve saldırıya geçenler arasında bir tanesi de Mevlevi Gulam Burhanuddin idi.
daha önce biz ondan bahsettik, taş attılar ve küfür ettiler. Sonra olayı ki gübre attılar bir dükkana, bir yere yatırarak pislik ağzına kondu. Bunu bahsederek diyor ki Molla Bey ile bu aşırılık yapılıyordu, zulüm yapılıyordu. Mevlevi Bey küfür edeceğine, gürültü yapacağına o manzarayı görenler anlatıyorlar. Teselli ile derdi ki Subhanallah, bu günler herkese nasip olmaz. Bu Allah-u Teala'nın peygamberinin gelmesinden sonra nasip olur bu günler. Fakat Allah'ın büyük bir minnetidir ki bana bu gün görmemi nasip etti. Ve neticesi şu oldu ki az bir zamanda saldırıya geçenlerin nefsi melamet ettiler ve bırakarak gittiler. Utanarak. Düşman görürse ki bunlar ölümden korkarlar, derler ki bunları korkutalım. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki şeytan kendi evliyalarını korkutur. Demek ki birisi korkarsa düşmanlar zannederler ki bu şeytandır. Ancak eğer o korkmazsa bu saldırılar Allah-u Teala mükafatı sayarsa ve der ki Allah-u Teala kendi lütfuyla bana bu bir onur vermiştir. Bana lütfetmiştir. Ben onun zatı için dövülüyorum. O zaman düşman korkmaya başlıyor böyle bir insandan ve içinde bir utanç hissi doğar. Mevlevi Burhanuddin ile alakalı olarak başka bir olay dahi vardır. Mevlevi Burhanuddin Bey radıyallahu anh anlatıldığı gibi Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın ihlas sahibi bir sahabisiydi. Güzel ahlaka sahip idi. Mevlevi Abdülkerim'in vefatı ve onun vefatı neticesinde Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Medrese Ahmediye'yi kurdu. Daha sonra Cami-i Ahmediye oldu. Diyor ki bir defa Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın yanına geldi ve zikretti. Ben bir rüya gördüm. Kendi ölmüş olan kız kardeşimi gördüm. Benimle mülaki oldu. Ben ona sordum. Kız kardeşim anlat. Orada ne durumdasın? Dedi ki Allah-u Teala lütfetti. Beni bağışladı. Ve ben şimdi cennet içinde rahat yaşıyorum. Sordum. Kız kardeşim orada ne yapıyorsun? Dedi ki bu da bir latifedir. Ben orada meyve satıyorum. Ben dedim ki kız kardeşim bizim de şansımız acayiptir. Cennette de bir şeyi satmamız mı gerekiyor? Onun ailesinde fakirlik vardı. Onun için rüyada dahi fakirliği gördü. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bu rüyayı duyunca dedi ki Mevlevi Bey bunun yorumu başkadır. Fakat rüyada dahi sen alay etmekten vazgeçmedin. Beer adlı meyve cennet meyvesidir ve öyle bir sevgi olur ki zevalsız olsun. Çünkü sidra la zeval sevginin yeridir. Bunun tabiri şu olacak ki ben Allah-u Teala'nın sevgisini dağıtıyorum insanlar arasında. Kız kardeşinin rüya söylediği kelimenin anlamı buydu. Sonra diyor ki kısacası mümin nerede olursa olsun orada iş yapması gerekecek. Öldükten sonra cennete girdik ve orada rahat vardır. Hayır. İş yapma gerekecek orada da. Onun kız kardeşinin söylediği gibi ben orada ne iş yapıyorum? Ve eğer bir insanın beyine gelirse ki şimdi rahat zamanıdır, onun anlamı şu olacak ki artık o kendi imanını zayi etti. Çünkü İslamiyet rahat dediği İslamiyet'in o iş yapmaktır. Yüce Allah açık olarak der ki فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْسَبْ وَاِلَى رَبَّكَ فَارْغَبْ sen işten boşal
boşaldığın zaman daha fazla iş yap ve Allah-u Teala'nın riya doğru koş. Bu noktayı hiç unutmamamız lazım. Sizin için asla rahat yoktur. Ki dünyadaki insanların rahat dediği sizin için yok. Ama Kur'an-ı Kerim'in verdiği rahat sözü var ya, onu siz kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Dünyanın daha rahat anlamı dünyada yanlış anlaşılıyor. Fakat bu manada bir kim rahat aradıysa bu cihanda dahi kör olacak ve öldükten sonra da kör kalkacak. Kısacası müminin görevidir. Kendisini işte meşgul etsin. Bir hedefi elde ettikten sonra ikinci hedefi aramak için hazırlansın. Ve bu kişisel ve kavmi ilerlemesinin sırrı budur. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.